E rua me te haurua tau ki rō whare herehere te whiu i hoatu ki a Tame Iti rāua ko Te Rangikaiwhiria Kēmara mō te mau pū. Engari i te āhua nei ehara tēnei i te mutunga o tēnei take. E mea ana ngā rōia ki te pīnono i taua whiu, ā, he maha hoki ngā tāngata e kī ana kei te whakamahi kē te Karauna i tēnei take hei whakaū i āna ture me tōna mana. Inanahi nei ko te tū i mua i te kōti, i te rā nei ko te porotēhi i mua i te aroaro o te kauhau tahua pūtea a te Pirimia. Ko Urs Signer tētahi o te tokowhā i hāmenetia mō te mau pū. I think unique is probably the right word. It's been best part of five years now, it's been through virtually every court in the land. He kaupapa i kōkiri whānuihia e te Karauna me te ture. I te tuatahi he 18 i tū i roto i ngā whakapae whakatumatuma, ka whakaitihia ake nā hāmene ki te maupū me te taihara. Inā e tū nei ko tēnei tokowhā. Ka whakawāteahia nā whakapae taihara mau tonu ana nā whakapae maupū. Ko te whakapae a ētahi he mahi tautoko noa tēnei whakatau i te ture. There was no point in the jury trial, there was no point in, in, in all of what's gone on in the last five years because this judge has ignored all of that, come across the top and made a, made a decision based on his personal prejudice and on defending the state. Ki te roia o Tameiti, engari mo tēnā. The next step is to uh, file some appeal papers and they'll be filed in Wellington on Monday against both conviction and sentence. He 5 tau kua pahure ko te utu mō te āwhina ā-moni wawao noa i te tokowhā nei he kotahi miriona tāra. Mō te 14 i whakawāteahia, pātata ki te rua miriona tāra. Inā, kei hea te mutunga mai? Tini Molyneux, Te Karere.